Sponsorem programu jest Dworek Śląski z Raciborza. Witam was wszystkich, witam was fest pięknie, witam was w szlagierach i wicach, witam was w ostatnią niedzielę czerwca, witam i zapraszam do zaglądania na to, jak pięknie z nami nasi goście będą dzisiaj łosprowiać, będą grać, no i oczywiście będziemy ważyć. Od ważenia zaczynamy tradycyjnie. Widzę, Ewa, że ty nie czakosz, no Nie już czakam, ważysz. ja. Co to ważysz? Dzisiaj będą na patyczkach mielone mięso wołowe z przyprawami oregano, bazylia, musztarda francusko, pieprz, sól, czosnek i cebula. To wszystko wymieszamy razem i będziemy na te patyczki dawać. Ja. Grilla mamy rozpolonego, jak zwykle nam hajcuje i to wam powiem, hyc jest taki, że rychtyk nie idzie strzymać, to że jakby byli spoceni, by my się świecili, to się nie dziwcie, nie starejcie, no bo mamy taki hyc, a tego grilla nam tak fest rozpolili sam w Dworku Śląskim w Raciborzu. Rychtyk fajnie. Jakby kto jechał z Raciborza do Rybnika, to na wyjeździe, tak jak się już na Lukasyna jedzie, po lewej stronie ma Dworek Śląski, a jakby kto jechał z Rybnika do Raciborza, no to jak wjeżdża do Raciborza, to po prawej stronie przy tanksteli Zaruski będzie widział, sam się możecie na grilla przyjechać, a jakby komu było zima, to jak się sam stanie, to na pewno się ogrzeje. Dobry synek ponoć ogrzeje, wiesz, 7 działków na lodzie. Słyszałaś to? Nie słyszałam. Widzisz, też byle co wiem. I co? Krejemy. Krejemy. No i co? I musztarda. Tak, 3 łyżeczki musztardy, Aha. A co to? Masz zioła prowansalskie czy bazylia? bazylia, Bazylia, oregano, ja. sól i pieprz. Do smaku. Za dużo soli nie, bo na grillu jest wszystko takie bardziej wyraziste, to potem jak się kto przesoli, to nie będzie mu aż tak smakować. Poza tym sól je niezdrowo i sól to je biało śmierć. 3 rodzaje białej śmierci, to wiesz co jest? Sól, cukier i lekarz pierwszego kontaktu. Ja. Tak się to wyfyrlą, wiesz, ręką najlepiej. Musicie dawać pozór, to mi już Ewa zdążyła powiedzieć, jakbyście to rychtowali, to grilla musicie mieć fest rozgrzotego, bo to się zaroski musi tak przychycić. I lecimy z następnym. Doczkaj. Wiele się to tak musi przepiec. 15 minut z jednej strony, I 15 minut z drugiej. strony. No i bardzo dobrze. Jak sam je gorko, muszę wam powiedzieć, że mnie się już leje. Zaglądamy na fajny szlagier. Jak to będzie fertik, to do was przyjdziemy. Chciałabym ujrzeć oczy Twe, by móc w nich znów rozkochać się. Szczęście jest tak blisko nas. Spróbujmy wykorzystać, co się da. Czas wyleczył rany nam i miłości przyszedł czas. Jeszcze będzie pięknie nam, więc spróbujmy jeszcze raz. Miłość rozkwita w nas. Czy wiesz, co mi
Ściągać? No pokoż to. To No, ściągam. to już będzie dobre, ściągaj. No, toż to do... No daj mi też... Ale też... daj talerz. Aha, talerz muszę dać. Ja, dobra. Trzymiesz? Trzymia tej ściągaj. Powiem ci, że się to fest tak chyciło. Ja myślał, że wiesz, że się to będzie rozpadować bez oliwy, bez niczego. Obejrzyjcie. Jak to pięknie wonio, prawda? Super. Taki coś się możecie przyrychtować. My już to mamy fertik, wam to polecamy i polecamy wam następny szlagier, który już puszczamy i lecimy do naszych gości, bo nasi goście już są prawie że fertik. Setny raz przeglądam listy twoje miła, przywołuję w myślach pełne szczęścia chwile. Ogród pełen kwiatów ożył między nami, zapraszają róże, kusząc zapachami. Pachną jeszcze nasze róże, kwitną tak jak nigdy przedtem. Czy pamiętasz ciepło domu i splecione nasze ręce? Listy twoje, moja miła, czytać chciałbym jak najdłużej. Pisz więc proszę jak najczęściej, czy znów kwitną nasze róże. Czas jak wiatr jesienny wciąż zaciera ślady. Próbuję zachować obraz twojej twarzy. Jeśli w twoim sercu tli się jeszcze płomień, nie pozwólmy nigdy zatrzeć naszych wspomnień. Pachną jeszcze nasze róże, kwitną tak jak nigdy przedtem. Czy pamiętasz ciepło domu
Roześmiany zespół, czyli Arcadia Band ze swoją najnowszą płytą dzisio z nami. Witam was pięknie. Witam Ciebie, witamy wszystkich telewidzów bardzo serdecznie. 26 maja, Dzień Matki, Boże Ciało, Boże Ciało. tak, 2016 rok, Jeszcze godzina 16. Jeruch, W Zabrzu. jak ty to wszystko znosz. Oj, powiem Ci, działo się, oj, działo, naprawdę. A dlaczego się działo? No i nowsza płyta, Paweł. No ja wiem, że ta najnowsza płyta i to było tak, wyście u nas byli przez zima, pół roku temu. Ja w Barburka dokładnie. To była Barburka? Ja 4 grudzień, Ja? pamiętam. Ja, ale nagrywaliśmy programy troszkę późniejsze, no bo my zawsze musimy mieć coś do przodku nagranego, jakby się tak co, nie daj Boże, komu przytrafiło. Na przykład by kogo koń nadepnął. Na pewno. Ja, no to jest prawda. Ale na pewno to był program Ale my już to mamy za sobą. Ja, bo nasi widzowie nie wiedzą, że Bogdana koni nadepnął. Ja. Na szczęście... To jak... była łona. Łona, kunia. Łona konia. Bogdana nadepła kunia. Ja, na szczęście to nie działo tak jak ze słoniem, że jak na ucho nadepnie, to się źle śpiewa. Bogdan dobrze śpiewa, komponuje, nadepła go kunia. Ale mogę Ci powiedzieć, że po tym nadepnięciu śpiewa jeszcze lepiej. Ja? Ja. To daj mu Troszkę jeszcze... wyżej, troszkę wyżej. Weź drugiego konia, jeszcze niego drugi raz nadepnie. Myślałam o tym. W każdym razie, byliście ponad pół roku temu, no i wtedy żeście zapowiadali, że nowa płyta będzie, chyba na wiosnę, wiadomo jak to jest. No i oto jest nowa płyta zespołu Arcadia Band. No i nowsze nasze muzyczne dziecko przedstawiamy Państwu bardzo serdecznie. Płyta Arcadii Band, która się nazywa jak? Jeszcze wszystko jest przed nami. To taka płyta, wiesz, niosąca nadzieję, niosąca w sobie taki optymizm. Jest tu bardzo, bardzo dużo rzeczy zawartych na niej. To dobrze, ale ja bych chciał troszkę przekornie powiedzieć, tej płyty tytuł Jeszcze wszystko jest przed nami, to jest jednak półprawdy, bo już dość dużo żeście zrobili, dużo jest za wami. Macie Tak. masa teledysków, fajnych pieśniczek, śpiewek, szlagierów i już żeście na tym naszym górnośląskim rynku estradowym troszkę są. Nawet bych powiedział, że chyba bardzo troszkę. Ja się to bardzo już cieszę, chyba- że tak, Godor, bardzo Ci za to dziękujemy. Ale powiem Ci, że, bo też przewrotnie, no jeszcze wszystko jest przed nami, bo my doszli w zespole do wniosku, że Arcadia Band to jest zespół, który chce się rozwijać. Chce iść do przodu, całki czas coś poprawiamy, całki czas coś udoskonalamy i wiecznie nam się wydaje, że jeszcze my czegoś nie zrobili. Wiesz, jak, że jeszcze jest coś, co możemy poprawić, ulepszyć. A to nie ma, Zmienić. ja wiem, ale nie ma to przypadkiem droga donikąd? Nie, wiesz co, Przypuszczalnie po 4. płycie będziemy gadać dokładnie to samo. pewnie Może tak. to obrócimy w inne słowa, nie, bo tak jak Dorotka mówi, jesteśmy prężnym zespołem i chcemy, cały czas chcemy coś działać, coś nowego, wchodzić na nowe rynki, robić nowe utwory, bawić się nowymi Mieszać, brzmieniami. wiesz, brzmienia, Dokładnie. mieszać trendy muzyczne z tą naszą śląską muzyką, ale też iść z duchem czasu poprzez to, że zamieniać różne brzmienia, robić pewne stylizacje, niekoniecznie być postrzeganym jako zespół stricte na przykład prawie że folklorystyczny przez nasze stroje czy programy, które mamy, o tym doskonale wiesz. My chcemy być takim zespołem, który idzie albo 3, albo nawet 4-torowo, że robi swoje programy autorskie, udoskonala różne inne rzeczy, miesza brzmienia, że to ciężko jest nas zaszufladkować, wiesz, jako jakiś tam konkretny Okej. zespół. Ja zawsze godą w liście szlagierów po śląsku, jak zaglądamy na kolejną pieśniczkę, to godą szkarta dali, a teraz godą szkarta nazot. Wracamy do Początków. początków. Ja. Zaglądamy na jeden z waszych najstarszych utworów, Przyjaźń cierpliwa jest. Zaglądamy. Ludzki gest to jest największy skarb. Zrozum to, bo to przyjaźni dar. Zawsze jest, nawet nie pyta cię, czy ją chcesz, czy nie, to z tobą jest. Kiedy chcesz, zawsze wysłucha cię.
gdy mówisz po prostu nie. Radzi ci, bo dobrze Ciebie zna. Właśnie tak wygląda przyjaźń ta. Przyjaźń nie mówi nie, przyjaźń cierpliwa jest. Kiedy samemu źle, to ona koi Cię. Bo przyjaźń to jest dar, przyjaźń ma w sercu maj. Kiedy darujesz ją, to przyjacielska dłoń. Wiele w nas ludzkiej goryczy jest. Czasem strach wypełnia każdy dzień. Czujesz go, kiedy dotyka Cię, wtedy właśnie obok Ciebie jest. Taka moc, co się przyjaźnią zwie. Darem jest zawsze wysłuchać Cię. Pomoc też chce ofiarować Ci, żeby strach zamienić w pogodne dni. Przyjaźń nie mówi nie, przyjaźń cierpliwa jest. Kiedy samemu źle, to ona koi Cię. Bo przyjaźń to jest dar, przyjaźń ma w sercu maj. Kiedy darujesz ją, to przyjacielska dłoń. Przyjaźń jest cierpliwa. To jest No, rok. to było, nie? Kiedy? 2011. 2012. Ja pamiętam dokładnie. 18 luty. Jeszcze godzina i chyba się... Wiesz co, wychodziliśmy na scenę około godziny 17. Pamiętam, że byłam bardzo przejęta. Pamiętam nawet suknię, wszystko co się działo na zapleczu, wszystko dokładnie pamiętam. Ale to było wtedy, jak ci ten dym na scenie dmuchał w twarz, czy nie? To nie ta było co impreza, innego, to nie ta impreza. Rozumiem. No ale jak to wtedy było na początku? Wymyśliliście, że Arcadia Band, przyjaźń jest cierpliwa. Przyjaźń cierpliwa jest, tak, Ja. żeśmy przewrotnie odwrócili, wiesz, ten No tytuł. a zespół Arcadia Band jaki wtedy był? Że się tak spytam. Jaki był, powiem Ci, był sobą cały czas. W sumie to chyba mogę powiedzieć, że Tak, no oczywiście byliśmy na rynku śląskim młodym zespołem, bo to, że gramy już kupę lat, czy to razem, czy osobno, to byliśmy jakby nie było na rynku śląskim młodym zespołem. Czyli na pewno by byli przejęci. Troszeczkę byli przejęci, bo wiesz, to były nowe doświadczenia, nowe teledyski, nowe koncerty. A pamiętasz, jak pojawiały naszą- się kamery, co nas trochę stresują. No, pamiętasz, że śpiewaliśmy też tam taki inny utwór, gdzie wziąłeś mnie za rękę tak pięknie i tak żeśmy się bujali. Pamiętasz? Tak żeśmy się bujali za rączki, wiesz, że gdyby nie linia odsłuchów, to moglibyśmy nawet i wypaść. i to też było ze stresu. Tak, dokładnie. Jak Godosz wziąłeś za rękę, to mi się zaraz widz wspomina, wiesz? Jaki? Takie małżeństwo, 60 lat po ślubie, na wieczór leży w łóżku. O, I ta starka Godo kiedyś, do tego starzika kiedyś, jak my tak razem leżeli, a my się zasypiali, to tyś mnie zawsze całował w czółko, nie? No, ten się obrócił. Nie? Ona Godo kiedyś, toś mnie jeszcze chytał za rękę, jak my zasypiali, nie? Onym łapsa ta ręka, nie? Ona Godo kiedyś, to tyś mnie nawet pocałował w uszko, nie? Ona Godo kiedyś, to tyś mnie nawet ugryzł w uszko.
a on stowo z łóżka, oblyko się, ona go do kaj idziesz, a on go do pozęby. To mi się takie wspomniało. Ale powiem ci, że fajne się kawały wspomnieć. No, jedno mnie zastanawia. Czemu jak ten kawał go, że to małżeństwo tak 60, wiesz, A co, będzie 20? Ale wiesz, ale patrzysz na nos. Ja, wiesz, że tak się dziwnie poczułam teraz tak młodo inaczej, wiesz. Proponuję, żeby my skończyli ten wątek i zaglądali na następny szlagier. Tak jest, zgadzam się. No to jademy. Zapraszamy. Czasem siedzę na szezlongu i wspominam cię, jak zabaj dla ciebie spotkał i zakochał się. Miałaś wtedy 2 warkocze i kokardki 2, na klopsztance durś bawiłaś się. Bo zaś ciebie w 8 klasie pokochała fest, boś mi zawsze nosił torba i śmiał fajny gest. Czasem broniłś mnie na placu, jak mi było źle. Wtedy zrozumiałach słowa te. Dziąchy ze Śląska, to fajne frelki są. Dziąchy ze Śląska, szacunek do nich mam. Dziąchy ze Śląska, bo zawsze wierne są. Dziąchy ze Śląska, naprawdę chodzą bom. Dziąchy ze Śląska, to fajne frelki są. Dziąchy ze Śląska, szacunek do nich mam. Dziąchy ze Śląska, bo zawsze wierne są. Dziąchy ze Śląska, naprawdę chodzą bom. Teraz kiedy są my razem, wszystko mamy już. Nasza miłość kwitnie pięknie jak bukiecik róż. Choć czasami się wadzimy i są chwile złe, wiem, że nigdy nie zostawi mnie. Na fajerze razem z dziećmi wspominamy, że jak się tata z mamą spichnął i zakochał się. Teraz chłopcy mają frelki, tyż kochają je, powtarzają nasze słowa te. Dziąchy ze Śląska, to fajne frelki są. Dziąchy ze Śląska, szacunek do nich mam. Dziąchy ze Śląska, bo zawsze wierne są. Dziąchy ze Śląska, naprawdę chodzą bom. Dziąchy ze Śląska, to fajne frelki są. Dziąchy ze Śląska, szacunek do nich mam. Dziąchy ze Śląska, bo zawsze wierne są. Dziąchy ze Śląska, naprawdę chodzą bom. Dziąchy ze Śląska, to fajne frelki są. Dziąchy ze Śląska, szacunek do nich mam. Dziąchy ze Śląska, bo zawsze wierne są. Dziąchy ze Śląska, naprawdę chodzą bom. Dziąchy ze Śląska, naprawdę chodzą bom. Dziąchy ze Śląska, naprawdę chodzą bom. A ty się z Dziołcha ze Śląska? Jasne, że tak. Bo teledysk Dziołchy ze Śląska to jest jeden z waszych flagowych szlagierów. Numerów, Ja. Muszę powiedzieć, że on się cieszy wielką popularnością. Często o niego ludzie pytają. No przez to Bardzo ja się się pytam, cieszymy. czyś ty jest jako Dziołcha ze Śląska. Ja się urodziłam w Rudzie Śląskiej, cały zespół, zresztą Arkadia Band pochodzi z Rudy Się Śląskiej. urodził w Rudzie Śląskiej, ja? Wiesz co, praktycznie nie, tylko nie. Sławek się urodził w Sławek, Częstochowie, ja. on jest taki trochę mieszany. Mhm. On przyjechał tu do nas, ale już tyle lat to oswojony. już mieszka, że on się już oswoił u nas na Z Śląsku. Częstochowy to zaś aż tak daleko nie ma. Nie ma, tak jest. No wiadomo. Także cały zespół jest z Rudy Śląskiej, jak najbardziej. Ja, my są ze Śląska, a ja jest Dziołcha Tako ze Rychtyk. Śląska, Rychtyk, Tak, on jest z centrum śląskim, z Wierku. O, no to rychta. Jak zwirka, zaraz do końca życia mi się będzie kojarzył Wirek z pastorałką kabaretu Rak. Na pastyrka przyszło dzisiaj ze półwirka, czyli pastyrka na wirku. Wiesz co, kabaret Rak ma urocze kawałki u każdej dzielnicy Rudy Śląskiej. Albo prawie o każdej.
Chyba nawet o koszty, ale to by się trzeba było Krzyśków Zapytać, spytać. ja. Pozdrawiamy. Hanka i Respondka. A ty i dalej mieszkasz na Wierku? Ja cały czas. Sztyc? Czyli jak Nie przeprowadzam się, nie chcę nikaj indziej mieszkać i wiesz, jak inni ludzie gadają, że no wiesz, może jakaś byś wyjechała, jakaś bardziej spokojnie, zielono, bardziej może nad morze. Ja wiadomo, ja się mogę pojechać na wakacje, ale zawsze wrócę tamka jest mój dom, a mój dom jest zawsze na Śląsku. Wiesz, że ja mam to samo, mnie się rychty kwest podobo, przykładowo, jak ida przez jakąś ulica, kole mnie i wiem, ten mieszka tu, a tu ten ma sklep, a tu tamten miał sklep i to jest tak To są takie elementy stałe, ja? Ja. No ja Ja. mam dokładnie to samo. Faroża zną, Serio? ja, dobrze? A wiesz, że z farożami trzeba dobrze żyć. No ja strasznie pozdrawiam mojego faroża. Toż my Był żyjemy- ostatnio u mnie na toż kolędzie. My żyjemy dobrze, nawet puszczamy Ja. kolenda, Ja. fajnie się zachowujemy. Nawet puszczymy kolenda. Ja mam taką fajną anegdotę związaną z moim farożem, To godaj. ale wiesz, nie wiem, czy właśnie mogę to powiedzieć, bo wiesz, jak ja była moczo i ja kiedyś grała w takim innym zespole, to była taka schola na Frynie, wtedy ten ksiądz jeszcze nie był farożem. Godą do tych, co nie mieszkają Nowy w Rudzie Bytom, Śląskiej, Fryna, czyli Friedenshite, czyli Huta Pokój, Fryncita, tamte tereny. Nie Dzielnica. nauczysz to fajnie Pojrzyjcie się na mapa, to tam będziecie widzieć, jak tam Nowy Bytom, Czarny Las, Fryna, tak to mniej więcej wygląda. No i wyobraź się, że ten ksiądz, dzisiejszy mój faroż, był wtedy tylko księdzem, opiekował się ministrantami i my go tak z koleżanką ze scholi tak nie bardzo za nim przypadały, bo on Nie, tak nie jakoś... byłyście na to, jak to No gadają. i ja, nie byłymy na to, bo jakoś tak zawsze nam skracał te nasze próby, a my chciały dużo śpiewać i on miał tam swoje próby, no i rozną klucza do salki nie chciał dać. Pamiętam i my się z moją koleżanką zemściły, a wiesz jak? Nie wiem, pewnie żeście guma do rzucia wcisły do tego ząbka, żeby on... Gorzej. My księdzu upiekły ciasteczka, No to dobrze, to fajnie, nie? ale w tych ciasteczkach było coś takiego, wiesz, inny taki składnik, a tym składnikiem był taki środek, tak, że ci się potem chce kaś lecieć, wiesz, tam kaś piechotą I wyście mu to dały. Nie, sam wziął. Pozdrawiam serdecznie mojego faroża, ja wiem, że on to pamięta, już mi wybaczył w każdym razie. Wiecie co? Zaglądamy na teledysk. Tak jest. Wreszcie nadeszło lato i wakacyjny czas i znowu z radiem lato codziennie bawi nas. Twoje zmęczone ciało znów pieści ciepły wiatr. Spakuj swe walizki, urlop już jest bliski i nad morze bracie start. Brązowie jest góra, nowa mis natura pokazuje wdzięki swe. Wszyscy na golasa, od ramion do pasa, widok cieszy oczy twe. A wieczorem molo i koszula polo, błogi stan ogarnia cię. Pod rękę z dziewczyną i pogodną miną, myślisz sobie nie jest źle. A gdy się kończy lato, do domu wracać czas. Siadasz w kapciach nad herbatą i przeżywasz jeszcze raz te chwile, co za tobą dzisiaj pozostały już. I choć ci się marzy urok morskiej plaży, musisz rok przeczekać znów. Minie chmura słota i na seks ochota znów rozpali zmysły twe. Potem długa zima, kożuch i pierzyna, grypa nie ominie cię. No a gdzieś tak w maju, tak jak Adam w raju, za Ewą rozejrzysz się. I nadejdzie pora, gdy strzały Amora w sercu twoim znajdą
czas. Znowu z radiem lato, odwagi ci doda, by odsłonić blady tors. Wieczory na molo i na czasie polo, tak jak sny powrócą znów. Piękne dziewczyny będą całować cię, przecież lato podo jest. Gdzieś tam w górze chmura, ozonowa dziura, kto dziś o niej myśleć chce? Atrakcji bez liku, lody na patyku, każdy dobrze bawi się. Więc póki lato trwa, zbieraj co się da i nad morze bracie wal. Tutaj zabawisz się, tu ci nie będzie źle, tylko potem lata żal. Tutaj zabawisz się, tu ci nie będzie źle, tylko potem lata żal. Uroki lata to jest piękny szlagier. My też mamy takie piękne lato, ale widzicie, że się troszkę zaciągło i tak nawet fest się zaciągło. No słuchaj, zawsze tak jest, jak czas szybko leci przy dobrej, wiesz, rozmowie. Czas wartko leci. Ja też ma dużo do powiedzenia. No właśnie. Słuchajcie, nasi widzowie, mam nadzieję, że sam nie będzie nam padać. No, sami widzicie, że jest troszkę ciemniej. To nie z kuli tego, że już jest cima, bo przez lato jest długi dzień. No po prostu takie burzowe chmury się troszkę zbierają tutaj nad Raciborzem. No ale tak to jest, my się tym w ogóle nie staramy. Absolutnie. Robimy swoje. Ja. Uroki lata są rychtyk fajne, nie? Fajne. Lubicie lato? Bardzo. Bardzo lubię lato, lubię każdą scenę w tym teledysku. Lubię woda, lubię góry, lubię jeziora. Tylko po górach chodzić nie lubię. Nie lubię. A może też lubisz? Bardziej. Bardziej. Powiem szczerze, że bardziej. I dlatego myślimy, że ten następny teledysk też zrobimy tak o lecie, tak na wesoło, tak z przyjemnością, żeby pokazać ludziom, jak się też Arkadia bawi. Ale I na póki co- wczasach, i nad morzem, i w wesołym miasteczku. Tak Ty zrobimy. wiesz, że w tej następnej piosence ty chcesz do mnie dopłynąć, to jest taki wątek z morza już jest. Ja, no to będzie musiało być takie krótkie Bo on może. do mnie będzie płynął tak, o, będzie płynął. To zależy przez jaki morze, bo nie, Przez krótkie. właśnie, żeby nie Przez morze w Domu Muzyki i Tańca. bo to będzie długi teledysk, jak długo będzie Nie, płynął. tam była bardzo długo scena, wiesz? Ja teraz biera do ręki wasza najnowsza płyta i od razu wszystkim godom, że ta płyta będzie nagrodą tradycyjnie jak co sobota w liście szlagierów po śląsku, bo co sobota w podsumowaniu listy szlagierów po śląsku mamy konkurs, idzie wygrać płyty. Arkadia Band nam przywiozła swoja najnowsza płyta i to nie jedna, podpowiadam, to już będzie szło ją wygrać, a jakby się komu nie udało wygrać, to niech do nas dzwoni. Numer telefonu jest na naszej stronie internetowej www.listaszlagierów.pl. To jest numer telefonu do naszego sklepiku internetowego. Tam możecie dzwonić, zamawiać płyty, a jak kto nie lubi dzwonić i no chce przyjechać do normalnego sklepu po płyty, to niech przyjedzie do sklepu Szkolak do Rybnika. Tam w sklepie Szkolak na ulicy Kościelnej 5 w Rybniku jest wielki szlagierowy sztand. Tam są wszystkie płyty możliwe. Arkadia Band też tam ma swoje płyty i ta nowa płyta Arkadii też tam będziecie mogli kupić. I ja właśnie teraz zaglądam na ta wasza najnowsza płyta i wiem, że pojawia się Szczęśliwo 7, bo to jest śpiewka numer 7, Chcę swój dom, już jako teledysk. Dokładnie, to jest teledysk nagrany właśnie w Domu Muzyki i Tańca w kwietniu tego roku, czyli na Śląskiej Gali Biesiadnej, gdzie zespół Arkadia Band miał zaszczyt i przyjemność wystąpić po 6 latach właściwie od naszej premiery. I tam właśnie piosenka Chcę swój dom. I to jest taka moja osobista perła. Piosenka, która mnie absolutnie się najbardziej chyba z całej płyty podoba. Mówię chyba, bo dlatego, że tych utworów tam oczywiście znalazłam więcej, ale my w zespole mamy takie małe święto. Otóż nasz Bogdan stworzył i słowa przepiękne do tej piosenki, i muzykę, wyobraź sobie. No to pięknie. Napisał to, co mu w duszy grało. To teraz obejrzymy, co też Bogdanowi w duszy grało. Gdzieś w oddali, pośród morskich fal, tylko gwiazdy na niebie, wołam do ciebie, kochana. 1000 mil morskich
zawsze być. Chcę swój dom na stałym lądzie i my. Kiedy wracam z daleka, to są moje sny. Chcę swój dom, mieć swoje miejsce, widzieć Ciebie w nim. Pozwól, nie każ mi czekać, chcę tu na zawsze być. Chcę swój dom na stałym lądzie i my. Kiedy wracam z daleka, to są moje sny. Chcę swój dom, mieć swoje miejsce, widzieć Ciebie w nim. Pozwól, nie każ mi czekać, chcę tu na zawsze być. Chcę swój Fajny jest ten teledysk. No, ci powiem. Romantyczny. Miałam swoją wymarzoną czerwoną suknię taką tylową. Ślicznie wyglądało, nie? Ja. To podziało ponad 2,5 tysiąca ludzi na Serio? gali. Najważniejsze, chłopaki, że wam się podobało. No, się podoba. No i ważniejsze to jest, czy się będzie podobało naszym widzom, a o tym się przekonamy już wnet, bo śpiewka wchodzi do propozycji, do listy szlagierów po śląsku. Bardzo No i teraz się ludzie muszą głosować, no bo to jest tak, że jak ludzie głosują, to śpiewka jest coraz to wyżej, a jak nie, to leci zlatuje. na dół. No, Za to my więc sobie życzymy, żeby się ludziom podobało, kochani. Mam nadzieję, że wam się Zapraszamy będzie podobało. do oglądania tego teledysku. myślę, że się będzie podobało. Pomału kończymy, ale liczę na to, że jeszcze do nas przyjedziecie. Na pewno. No, Ja- przyjadę. Czekamy tylko na zaproszenie i będziemy zawsze, jeśli nas tylko o to I poprosisz. obiecujemy, że przyjedziemy z 2 najnowszymi teledyskami, które się już rytują do A ja już myślała, że powie, że przyjedziemy z 2 tancerkami. Bo wie, że Paweł tancerki chciał też wezmemy, zobaczyć. Paweł. Tancerki też wezmemy. Możecie przyjechać i z teledyskami, i z tancerkami. Będziemy się, myślę, widzieć po wakacjach, no bo my teraz mamy taki cykl i to jest też informacja do wszystkich widzów, że mamy przerwę wakacyjną. Oczywiście się nie starejcie, szlagiery i wice będą przez wakacje w telewizji TVT powtarzane. Lista szlagierów po śląsku leci sztyjc, nowe teledyski pojawiają się sztyjc, ale premierowe odcinki szlagierów i wiców będą od września, na kiedy już w Osterowski Fest pięknie zapraszam. No i liczę, że wy też przyjedziecie. Oczywiście, że tak. przyjademy. My widzimy się oczywiście jutro, czyli w poniedziałek w propozycjach do listy szlagierów po śląsku. W piątek propozycje, w sobota podsumowanie naszej listy szlagierów po śląsku, tygodniowy finał. W niedziela szlagiery i wice tradycyjnie o 18, czyli o 6 na wieczór, ale powtórka. No i tak będziemy przez całe wakacje się fajnie, letnio grać. Zapraszam was fest pięknie. Byćcie z nami, trzymajcie się, do zobaczenia. Do zobaczenia, Do zobaczenia. pozdrawiamy. Sponsorem programu był Dworek Śląski z Raciborza.